El sol se hundía como una herida abierta sobre las viñas de Logroño cuando Adrián me acorraló contra el muro de la granja. Sus ojos ardiendo con una furia que me heló la sangre. ¿Por qué? Gabriel. ¿Por qué me has mentido toda la vida? Rugió. Su aliento cálido contra mi rostro. Tan cerca que podía oler el vino de Rioja que habíamos compartido esa tarde. Mi corazón latía como un tambor flamenco enloquecido. Porque en ese instante supe que nuestro secreto, ese lazo prohibido que nos ataba desde niños, acababa de romperse como una copa de cristal en una boda riojana. No era solo ira lo que vi en su mirada, era dolor. El mismo que yo había enterrado bajo capas de sonrisas falsas y noches de insomnio en nuestra casa familiar en el casco viejo de Logroño. Adrián. Mi hermano mayor. El que siempre había sido el pilar de la familia, el que cuidaba de nuestras abuelas en las fiestas de San Mateo. El que lideraba las vendimias con esa risa contagiosa que hacía que los jornaleros lo siguieran como a un rey. Ahora me miraba como si yo fuera el demonio que había invocado en nuestras oraciones católicas dominicales. Y lo peor era que tenía razón, yo había mentido. No por maldad, sino por amor. Un amor torcido. Imposible. Que había nacido en las sombras de nuestra infancia compartida. Todo empezó 3 semanas antes. En pleno agosto. Cuando el calor de La Rioja nos asfixiaba como un mantón de Manila demasiado apretado. Nuestra madre, con su acento logroñés puro y sus manos callosas de tanto amasar pan en la cocina, nos había obligado a ir a la granja de nuestro abuelo en las afueras de la ciudad. Allí os hará falta el aire fresco y el trabajo duro, dijo, mientras nos cargaba el maletero del viejo Seat con cestas de mimbre y botellas de vino tinto. Papá ya no estaba, se había ido con otra mujer a Bilbao cuando yo tenía 10 años. Y Adrián, con sus 28 primaveras, era el hombre de la casa. Yo, con 24, era el soñador. El que estudiaba literatura en la Universidad de La Rioja y escribía poemas que nadie leía. Salvo él. En secreto. La granja era un pedazo de paraíso olvidado. Hectáreas de viñedos que se extendían como un mar verde bajo el sol implacable. Con el Ebro serpenteando a lo lejos como una vena plateada. El abuelo. Un viejo terco con bigote de general carlista. Nos recibió con abrazos que olían a tierra y a tempranillo fermentado. Mis chicos. Venid a salvar esta tierra antes de que el cambio climático nos la quite. Gruñó. Mientras nos ponía a podar vides y a preparar la vendimia. Adrián se lanzó al trabajo con esa energía suya. Quitándose la camisa para revelar un torso bronceado por años de fútbol en el Club Deportivo Logroñés. Y yo. Yo lo observaba. Como siempre. Con ese nudo en el estómago que había empezado a formarse cuando éramos adolescentes. Recuerdo la primera noche allí. El abuelo roncaba en su habitación de la casa principal. Una construcción de piedra del siglo XIX con vigas de roble que crujían como huesos viejos. Adrián y yo compartíamos el dormitorio de invitados. 2 camas separadas por una mesita con una Virgen de la Misericordia que el abuelo había traído de un peregrinaje a Covarrubias. El calor era insoportable, el ventilador zumbaba como un mosquito gigante. Pero no refrescaba nada. Me desperté sudando. Y lo vi, Adrián. Incorporado en la cama. Fumando un cigarro a escondidas. La luz de la luna filtrándose por la ventana entreabierta e iluminando su perfil como en un cuadro de Goya. No puedes dormir. ¿Gaby? Murmuró. Usando ese diminutivo que solo él me ponía. El que me hacía sentir pequeño y protegido a la vez. No. El calor. Y el abuelo con sus historias de la guerra civil. Respondí. Sentándome. Hablamos hasta el alba. Como hacíamos de niños, de las procesiones de Semana Santa en Logroño. De cómo papá nos había abandonado por una alzorra vasca.
De los sueños que Adrián tenía de montar su propia bodega algún día. Pero esa noche, algo cambió. Cuando me tendió el cigarro, nuestros dedos se rozaron más de lo necesario. Y sentí un escalofrío que no era del fresco nocturno. Él lo notó, sus ojos se detuvieron en los míos un segundo demasiado largo. Eres el único que me entiende de verdad, Gabriel, dijo, apagando el cigarro contra el cristal. Y yo quise creer que era solo fraternidad. Pero en el fondo sabía que no. Ese lazo, forjado en la ausencia de nuestro padre, había mutado en algo oscuro. Algo que la iglesia de San Bartolomé condenaría en un sermón. Los días siguientes fueron una danza peligrosa. Trabajábamos codo a codo en las viñas, él cargando cubas pesadas. Yo recogiendo racimos con guantes que me protegían las manos pero no el corazón. En las pausas, bajo la sombra de un olivo centenario, compartíamos un porrón de vino. Riendo de tonterías, de cómo el alcalde de Logroño seguía prometiendo un nuevo puente sobre el Ebro que nunca llegaba. Pero había momentos de silencio cargado. Como cuando me ayudó a levantarme después de tropezar con una raíz. Su mano en mi cintura demorándose un instante. O cuando, al atardecer, nos bañamos en el río. Desnudos como Adán. Bueno. No Eva. Su cuerpo, marcado por cicatrices de caídas en bicicleta y tatuajes improvisados de juventud, me hipnotizaba. Yo me cubría con las manos, avergonzado de mi propia excitación. Y él fingía no ver. Una tarde, durante la siesta, esa bendita costumbre española que salva del mediodía asesino, el abuelo nos envió a reparar un muro de ruido en el límite de la propiedad. El sol quemaba como un hierro al rojo. Y el polvo se pegaba a nuestra piel sudada. Adrián maldecía en aragonés. Ese dialecto que heredó de la abuela. Mientras apilaba piedras. Maldita sea. Esta granja nos va a matar antes que el vino, exclamó, riendo. Yo lo imité. Pero en un descuido, una piedra rodó y me rozó la pierna, abriéndome un corte superficial. No era nada. Pero Adrián palideció. Me llevó a la sombra de un pajar. Rasgó un trozo de su camisa para vendarme. Sus manos temblaban. No soporto verte herido, Gaby, susurró. Tan cerca que podía sentir su aliento en mi cuello. Nuestras miradas se cruzaron. Y por un segundo, el mundo se detuvo. Sus labios rozaron los míos, no un beso. Solo un roce accidental. O eso quise creer. Pero el fuego se encendió. Me aparté. El corazón en la garganta. Y él se disculpó con una risa nerviosa, perdona. El calor me confunde. Esa noche, no dormimos. Yo me giré en la cama, fingiendo ronquidos. Pero lo oía, su respiración agitada. El crujir de las sábanas. Al amanecer, bajamos a la cocina donde el abuelo preparaba café con leche y churros fritos en aceite de oliva virgen. Hoy vamos a la bodega del pueblo. A ver si vendemos algo de mosto, anunció. Logroño bullía de vida, las calles empedradas del casco antiguo llenas de turistas bebiendo en las tapas bars. El aroma de jamón serrano y pinchos flotando en el aire. En la bodega de Don Miguel, un viejo amigo del abuelo. Probamos vinos, un crianza suave. Un reserva que picaba en la lengua como un beso robado. Adrián charlaba con los clientes. Su carisma natural atrayendo risas y palmadas en la espalda. Mientras yo me perdía en observarlo. Imaginando escenarios imposibles. Regresamos a la granja exhaustos. Pero el abuelo insistió en una cena familiar, gazpacho frío.
cordero asado al horno de leña. Y vino de la cosecha pasada. Hablamos de todo y de nada, de la crisis económica que azotaba a los viticultores riojanos. De cómo el Brexit había jodido las exportaciones. De las novias que Adrián nunca traía a casa. ¿Y tú? ¿Gabriel? ¿Alguna moza que te robe el corazón? Preguntó el abuelo, guiñando un ojo. Me sonrojé, balbuceando algo sobre los libros. Adrián me miró de reojo. Y en ese gesto vi la pregunta no dicha, ¿qué somos nosotros? La tensión creció como la hiedra en las paredes de la granja. Una mañana, mientras el abuelo estaba en misa en la ermita de Valvanera, Adrián me arrastró al cobertizo donde guardábamos las herramientas. Tenemos que hablar. Gaby, dijo. Su voz ronca. El aire olía a heno y a aceite de tractor. Me contó todo, como desde que éramos críos. En las noches de tormenta cuando nos acurrucábamos juntos para no tener miedo. Había sentido algo más. Pensé que era solo protección fraternal. Pero... joder. En la universidad. Cuando salí del armario con mis amigos de Zaragoza, me di cuenta de que eras tú. Siempre tú. Lágrimas en sus ojos. Esos ojos verdes heredados de mamá. Yo confesé lo mismo, mis fantasías solitarias. Las noches masturbándome pensando en su risa. En su olor a tierra y vino. Nos abrazamos. Y esta vez no fue un roce. Sus labios encontraron los míos en un beso desesperado. Salado de lágrimas y dulce de vino residual. Fue como romper una presa, manos explorando. Cuerpos presionándose contra el heno. Gemidos ahogados por el miedo a que el abuelo volviera. Pero el paraíso duró poco. Esa misma tarde. Durante la vendimia. Un jornalero, un tipo rudo de Fuenmayor llamado Paco, nos vio salir del cobertizo. Despeinados y con las camisas desabotonadas. No dijo nada entonces. Pero sus ojos. Oh. Sus ojos decían todo. Esa noche. En la cena. El abuelo recibió una llamada. Colgó pálido. Paco dice que ha visto. Cosas raras. Cosas que no son de familia cristiana. El silencio cayó como una losa. Adrián y yo nos miramos. El pánico atenazándonos. El abuelo nos interrogó. Su voz temblando entre la ira y la incredulidad. Decime que es mentira. Sois sangre de mi sangre. Adrián lo negó todo. Culpándome a mí de un malentendido. Diciendo que yo había bebido demasiado y lo había abrazado equivocado. Me dolió como un puñal, su traición. Para protegerme o para protegerse a sí mismo. No importaba. Me sentí sucio. Expuesto. Como si el Ebro entero no bastara para lavarme. Huí a mi habitación. Sollozando en silencio. Mientras abajo oía las voces elevadas, el abuelo invocando a la Virgen. Adrián jurando lealtad familiar. Al día siguiente. Adrián me evitó. Trabajando solo en las viñas. Su espalda rígida como un ciprés. Yo. Roto. Empaqué mi mochila y tomé el autobús de vuelta a Logroño. Dejando una nota, lo siento por todo. No merezco tu protección. Pero el destino. Ese cabrón con acento español. No había terminado. Los días en Logroño se convirtieron en un limbo gris. Como las nubes que cubren el cielo antes de la lluvia torrencial en otoño. Regresé a nuestra casa familiar en la calle Laurel. Esa arteria viva del casco viejo donde los bares sirven pinchos de setas y chorizo a cualquier hora. Pero para mí todo sabía a ceniza. Mamá. Con su intuición de madre soltera que ha criado a 2 hijos a base de fuerza de voluntad y rezos.
Notó mi tristeza. ¿Qué pasó en la granja? ¿Mi niño? ¿El abuelo os dio caña? Preguntó mientras pelaba patatas para un cocido montañés. Le mentí. Como siempre, solo el trabajo. Mamá. ¿Y el calor? Ella suspiró, besándome la frente. La familia es lo que nos queda. Gabriel. No lo olvides. Pero yo lo había olvidado. O al menos lo intentaba. Me sumergí en la universidad, corrigiendo ensayos sobre Lorca y su poeta en Nueva York. Ironía cruel porque yo me sentía exiliado en mi propia piel. Las noches las pasaba en bares como el de la bodega Otano, bebiendo calimocho hasta el olvido, coqueteando con chicos anónimos que me recordaban vagamente a Adrián, mismos ojos, misma mandíbula cuadrada. Pero nada llenaba el vacío. Una semana después, llegó una carta suya, escrita con esa letra angulosa que había aprendido en el Instituto Salesiano. Gaby. Vuelve. No fue como piensas. Te necesito aquí. El abuelo está enfermo. Y yo. No puedo solo. Mi corazón se aceleró. Traidor. Era una súplica de hermano. ¿O algo más? Empaqué de nuevo. El tren regional traqueteando por las vías como mis dudas. La granja parecía más árida sin mí, las viñas empezaban a amarillar. Presagio de la cosecha menguante por la sequía. El abuelo, postrado en cama con una neumonía que el médico atribuía al estrés de la tierra, me recibió con una mirada dura pero cansada. ¿Has vuelto? Chico. Bien. Pero no más locuras. Adrián estaba en la cocina, removiendo un puchero de fabada asturiana que había improvisado, un plato fuera de lugar en La Rioja, pero que cocinaba cuando estaba nervioso. Nuestros ojos se encontraron. Y el aire se cargó de electricidad estática. Gracias por venir, murmuró, sin tocarme. Esa noche, mientras velábamos al abuelo, nos quedamos solos en el porche, envueltos en mantas contra el fresco otoñal. El Ebro murmuraba a lo lejos, y las estrellas salpicaban el cielo como confeti en una fiesta de pueblo. Lo que pasó. Lo hice para protegerte. Empezó él, pasándome un vaso de vino. Paco es un chismoso. ¿Y si el abuelo se entera de verdad? Nos echa a los dos. Somos familia. Gaby. Eso va antes que todo. Sus palabras dolían, porque en ellas oía el rechazo disfrazado de nobleza. ¿Antes que nosotros? Pregunté, mi voz quebrándose. Él se tensó, mirando al horizonte. No hay, nosotros, así. Somos hermanos. Eso es pecado mortal, como dice el cura en misa. Pero te quiero como a nadie. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Lo abracé. Y él no se apartó. Nos besamos de nuevo. Más suave esta vez. Como si probáramos el borde de un precipicio. Sus manos en mi espalda, trazando mapas invisibles. Y por un momento, el mundo fue solo nosotros, dos almas perdidas en la vastedad de La Rioja. Pero los secretos, como el vino malo, fermentan y explotan. Al día siguiente, mientras atendía al abuelo, leyéndole poemas de Machado para calmar su tos, Paco reapareció. El jornalero, con su sombrero calado y su sonrisa torcida, trajo un barril de mosto pero se quedó a ayudar. Oí susurros en el corral, Paco presionando a Adrián sobre lo que vio, exigiendo dinero a cambio de silencio.
No soy maricón como vosotros. Pero sé lo que es la decencia cristiana. Siseo. Adrián lo amenazó. Pero Paco río, pregúntale a tu madre. Ya le conté una versión light. El pánico nos invadió. Esa tarde. Adrián me arrastró al viñedo más alejado, donde las vides formaban un laberinto natural. Tenemos que parar. Gaby. Por el abuelo. Por mamá. Si esto sale. Destruimos todo, la granja. La familia. Nuestro nombre en Logroño. Sus palabras fueron un latigazo. ¿Parar? ¿Después de confesarlo todo? Eres un cobarde. Grité. El eco rebotando en las hojas. Él me agarró del brazo. Furioso. No entiendes. Yo tengo que ser el fuerte. Desde que papá se fue. Soy yo quien mantiene esto en pie. Tú puedes irte a tus libros y tus sueños. Pero yo. Joder. Te quiero demasiado para arruinarlo. Nos peleamos como gatos callejeros, yo acusándolo de traición. Él de egoísmo infantil. En la refriega. Caí sobre una raíz. Y él se arrodilló para ayudarme. Pero el roce se volvió caricia. Y la caricia beso. Hicimos el amor allí mismo. Entre la tierra fértil. Con el sol como testigo indiferente. Fue desesperado. Tierno. Pecaminoso, sus susurros en mi oído, eres mío. Siempre. Mis uñas en su espalda. El ritmo de nuestros cuerpos como una jota riojana acelerada. Despertamos al anochecer. Cubiertos de polvo y culpa. Esto no puede continuar. Dijo él. Vistiéndose. Pero yo sabía que ya era tarde. Esa noche. El abuelo empeoró. En su delirio. Murmuró sobre pecados de la sangre. Mirando a Adrián con ojos acusadores. Llamamos al médico de Logroño. Que llegó en su viejo Renault con el maletín de urgencias. Necesita hospital. Dictaminó. Lo llevamos al Hospital San Pedro. Donde las luces fluorescentes y el olor a desinfectante nos golpearon como una bofetada de realidad. Mientras esperábamos en la sala. Adrián recibió una llamada, mamá. ¿Histérica? Paco me lo ha dicho. ¿Es verdad? Mis hijos. ¿Juntos? Virgen Santa. ¡Qué vergüenza para la familia! Adrián colgó. Pálido como un fantasma en las procesiones de Todos los Santos. La confrontación fue inevitable. Mamá llegó al amanecer. Envuelta en un abrigo negro como las viudas de viñedo. Su rostro surcado por lágrimas. Explicaos. Exigió en la cafetería del hospital. Donde el café sabía a hiel. Adrián lo negó al principio. Culpando a Paco de mentiras por envidia laboral. Pero yo. Harto de secretos. Exploté, es verdad. Mamá. Lo amamos. No es sucio. Es. Nosotros. El silencio fue ensordecedor. Ella se santiguó. Murmurando avemarías. Y Adrián me miró con odio puro, ¿por qué? Te dije que callaras. Me sentí traicionado de nuevo. Como si yo fuera el villano en esta zarzuela familiar. Mamá se fue sollozando. Prometiendo rezar por nuestras almas perdidas. El abuelo se estabilizó. Pero la granja se convirtió en prisión. Adrián me evitaba. Durmiendo en el pajar para no compartir habitación. Yo vagaba por los viñedos. Arrancando uvas y escupiéndolas. Amargas como mi rabia. Una noche de tormenta, esas que azotan La Rioja con viento del norte. Lo encontré allí.
acurrucado bajo una manta raída. No puedo más. Gaby, confesó. Mamá quiere que vuelva a Logroño solo. Dice que tú eres, el débil. Que te enviará a un terapeuta en Bilbao. Lágrimas suyas. Por primera vez. Lo abracé. Y en la lluvia torrencial. Nos prometimos huir, a Madrid. A Barcelona. Donde nadie nos conociera. Pero al amanecer. Todo se derrumbó. Paco. El muy bastardo. Había hablado con el cura del pueblo. Una carta anónima llegó al abuelo, detalles sórdidos. Amenazas de escándalo público en la cofradía de la vendimia. El viejo. Recuperado lo justo. Nos confrontó en el comedor, fuera de mi vista. Habéis mancillado el nombre de los García. Adrián. Roto. Me culpó, todo por tu impulsividad. Empujó la puerta. Dejándome solo con el abuelo. Que me miró con piedad mezclada con asco. Ve. Hijo. Pero recuerda, el amor verdadero no destruye. Corrí tras él. Pero el coche ya rugía por el camino de tierra. El alto trao me golpeó como un rayo, en el asiento del pasajero. Vi una maleta. Y una nota mía. La que había escrito al huir la primera vez. Ahora en manos de mamá. Que esperaba al volante. ¿Cómo? Adrián la había traicionado. O peor, la había guardado para usarla como prueba de mi locura. El mundo se nubló de furia y dolor. El camino de regreso a Logroño fue un borrón de lágrimas y reproches internos. El autobús traqueteando por carreteras secundarias flanqueadas por chopos temblones que parecían burlarse de mi desolación. Llegué a la casa de la calle Laurel al mediodía. El sol de octubre calentando las piedras como si nada hubiera cambiado. Pero todo lo había hecho. Mamá me esperaba en la puerta. Los ojos enrojecidos pero la mandíbula firme. Como las mujeres riojanas que han sobrevivido guerras y vendimias malas. Entra. Gabriel. Hablaremos como Dios manda. La seguí a la cocina. Donde el aroma de un marmitaco de bonito, plato de consuelo vasco español, intentaba ablandar el aire tenso. No hubo abrazos, solo té caliente y silencio roto por sus preguntas. ¿Desde cuándo? ¿Por qué no lo dijisteis? Confesé todo, el beso en el cobertizo. Las noches robadas. El amor que había crecido como una enredadera en el corazón de nuestra fraternidad. Ella escuchó sin interrumpir. Santiguándose ocasionalmente. Pero en sus ojos vi no solo horror, sino un destello de comprensión. Tu padre. Él también tenía secretos. Se fue porque no podía con los suyos. Revelación que me dejó atónito, ¿papá gay? ¿O algo peor? No lo sé con certeza. Pero el rumor corrió en Bilbao. La familia carga pesos. Hijo. Pero esto. Esto es sangre nuestra. Lloramos juntos. Un llanto catártico que lavó algo de la culpa. Aunque no el dolor. Adrián no apareció esa noche. Ni la siguiente. Llamadas al móvil, buzón de voz. Mensajes, leídos pero sin respuesta. El abuelo. Desde la granja. Envió un mensajero con papeles, la herencia dividida. La granja para Adrián, el hijo responsable. Y para mí. Una suma modesta para que te cures. Me sentí desheredado. No solo de tierra. Sino de mi hermano. Vagaba por Logroño como un fantasma, por el puente de piedra sobre el Ebro. Donde parejas heterosexuales se besaban sin miedo, por la concatedral de Santa María la Redonda. Arrodillándome en confesión ante un cura que me absolvió con palabras huecas, Dios perdona. Pero la carne es débil. Busca ayuda. Muchacho.
Una semana después. El clímax irrumpió como un toro en la plaza de toros de Calahorra. Una llamada de Paco: tu hermano está en la taberna del pueblo, bebiendo como un cosaco. Ven. Si quieres salvarlo. Corrí a la granja en un taxi. El corazón martilleando. La taberna era un antro humilde, con paredes encaladas y barriles de vino apilados, llena de viticultores curtidos que cantaban jotas con voces roncas. Allí estaba Adrián, encorvado sobre la barra, rodeado de botellas vacías. Paco a su lado con sonrisa de hiena. «Mira quién vino. El maricón número 2. Escupió Paco. Lo suficientemente alto para que las cabezas se giraran. Los murmullos crecieron: escándalo en los García. Incesto en las Viñas. Me lancé sobre Paco. Pero Adrián se interpuso, ebrio y tambaleante. Déjalo. Gaby. Es verdad lo que dicen. Sus palabras me paralizaron. ¿Qué? ¿Tú? ¿Lo propalaste? El río. Amargo. No. Pero después de que mamá leyera tu nota, pensé que era lo mejor. Terminarlo de golpe. Proteger a la familia. La traición me nubló la vista. Proteger. Me has destruido. La pelea estalló, puños volando. Mesas volcadas. El patrón gritando por la Guardia Civil. Paco nos separó. Pero no antes de que Adrián me empujara contra la pared, ese muro fatídico. Sus ojos inyectados en sangre y arrepentimiento. Te odio por hacerme amarte así. Siseo. Y en ese odio vi el espejo del mío, PHNN por su cobardía. NHNGNGCM por su carga. La guardia llegó. Pero el abuelo intervino por teléfono: son mis chicos. Llévenlos a casa. Nos arrastraron a la granja. Magullados y silenciosos. Bajo el porche. Con el Ebro susurrando absolución. El abuelo nos reunió. Débil pero sabio. Habló: he vivido guerras. Hambrunas. La posguerra de Franco. He visto secretos enterrados en estas tierras. Vuestro es el más duro. Pero la sangre no miente. La familia no se rompe por amor. Se rompe por silencio. Lágrimas en sus ojos arrugados. Mamá. Llegada de Logroño. Asintió: he hablado con el cura. No hay excomunión. Solo oración. Pero debéis elegir, juntos. Apartados del mundo. O separados para siempre. El dilema nos desgarró. Adrián. Sobrio ahora. Confesó: te traicioné porque tenía miedo. Miedo a perder la granja. A mamá. A ti. Pero sin ti. Soy nada. Yo. Con el alma en jirones. Respondí: el amor no es posesión. Es libertad. Incluso si duele. Hicimos una promesa rota y rehecha: terapia en Pamplona. Para sanar heridas individuales, tiempo aparte. Para que el escándalo se diluyera como vino en agua, y algún día. Un reencuentro no como hermanos, sino como hombres que se eligen. Meses después. La vendimia de 2025 fue milagrosa: lluvias oportunas. Uvas perfectas. El abuelo falleció en paz, legándonos la granja a medias, para que la cultivéis con verdad. Adrián se mudó a Zaragoza, montando su bodega soñada. Pero nos escribimos cartas. Como en los viejos tiempos, no de pasión, sino de sanación. Yo publiqué un poemario anónimo sobre amores prohibidos.
Dedicado a mi raíz y mi vino. Logroño siguió su curso, fiestas de San Mateo con danzas y vino. Donde ahora caminamos como extraños cordiales. Pero en las miradas late el secreto compartido. Nuestro vínculo familiar español cambió. Sí, de lazos de sangre a hilos de elección. No fue un final feliz de telenovela. Ni una tragedia griega total. Fue humano. Como La Rioja misma, tierra fértil manchada de sudor y lágrimas. Pero siempre renaciendo. Y en las noches de luna llena sobre las viñas. Siento que, a pesar de todo, lo encontré, el amor que PHNN y NGCM a partes iguales. Eterno como el Ebro.